isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanen na naimbag ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Oliver. Iti umuna apaset ti surat na intay na amuan anapukaw wenno naragreg ti ininawan ti asawa na. Saan laeng anaminsan no diket namin tallo adaras. At dadag iti gundaway nga agapa wenno agrikyarda, ngam kaasi ti Diyos maornos damat laeng adagos. Iti naminsan nga ipapandag iti aggayam nga Oliver kan Henry iti maysa abalay pagiinuman, adda babae an amamo ni Oliver. Limed ang nagsinsinnarak dagitoy, agingga anapan tinasao a babae iti balay da Oliver. Intay nga rudan danggan tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Pasensya kan, miss. Saan ka nga amaam mo? Iso asaan ka amabalin apastrikan dita balay? Ken maysa, pacheck asaan nakamat lang ang mo ti asawak. Apay, no ti asawam lang ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Total, nabayag nakmat lang nga ilamlamang. Anya? Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di na kumailamlamangan ni Oliver? Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko, kat paikat ko pa'y iti trabaho na. Anya? Masikog ka kunam? Wan, masikuga. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan na ka nga mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga iruwan mo ti asawam. Iso ti ama ti inawak. Iso ama sapul nga rod at akdaran na ti anak may. Rumwar ka dita, Oliver! Rumwar ka! Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Pastra ka na kulag! Masapul nga agsalita kami iti asawan! Saan? Di mo mabalin ang kasarita ti asawak. Pumanaw kan! Ne, ano day, Chay? Ay mo! Ipatam ti buhok ko! Ayop ka! Kasawak dito eh! Patang kasawak! Patang! Ano tarang aramidam dito eh, ha? Kasi kapay tadaganas ng agdang mag-itikas na. Damagam nun niya aramidak dito eh. Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha? Pang-aasim tadi ka agis skandalo dito eh. Tinasayat pumanaw kan. Masikugak, Oliver. Huston ela, sumardeng kan. Ibagam iti asawang tamasikugak. Ibagam! Anya? Ela pumanaw kan pang-aasim. Saan? Sa anak a pumanaw. Aging gaatak deram ti anak na. Ay, sos. Uray ipa-DNA test mo. Sika ket sika ti rumwar nga amat inawak. Isu atak deram daytoy, Oliver. Takderam, no di mo kayat nga idarum ka. Jerry, pagsarita ta ko ma. Anya ti pagsaritaan ta, Oliver? Pagsaritaan ta? No kasano ti panang lokom kanyak? Kasta ka di, ha? Jerry, pangasim. Denggan na kumamat. Adda ka din napasamak ka na kayo iti dayjay a babae? Bakit?
Nabarte ka kay dinagam mo kami ginela. Iso adyak amo no. Kasano? Adda na pasamak ka na kayo, ano awan! Cherry, Simple lang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan lang ti sungbat. Wan kan saan lang, Oliver. Adda ka di napasamak ka na kayo. Nagkaida kayo ka di. Ah! sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni di. Cherry, Ayop ka. Linukunak. Di kan tupulos mapakawan, Oliver. Saan to apulos? Cherry, agsarita ta kumamad. Pag-asin, denggan na kuma. Kapo ka dita ubing day jay ababay. Iso anaaramid na kalukwan. Cherry, Pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa'y kanya. Panaw! Kaya't ko nga agna ita itibukod na balay, Oliver. ha? Oh, apay sila naklaat ka. Masikugat. Iso arumbang na laang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta. Addan tumit apang tenglak no bilang laang. Ela, Awanan ti adupay asao. No di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysaya at laangan nga ipargreg ko ti anak mo. anya? Nalawag mat siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabang. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Taiso ti pag naidan tayo itagbalin nga anak ta. Dayta kat ti kay kayat ko kan ka, Oliver. Di ka danang taaramidak amin akabaila amang paragsakan ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mat kasi mangpet kan, Oliver. Agsang sangit ti anak ta. Gamata ti ta anak relax. Isong marod nga inawagan kang agawid ka adagos, taaw-awiram day taubing. Itay pa'y asumanangit, makarengreng. Unay kan. Dahil talang nga rodin agaw-awir ko mati trabaho. Hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat, kalkalpas ko laang ang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay laang ti mga awir iti anak mo. Paturuga mo, iti kas na. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan na. Ela, Oh, ayapay lang tar aramidam. Aggunay kan apay amulmulagatan nakmatlatan, Oliver. anya ka mo Ela. Apay di mo bambantayan ti anak ta. Adda iji-igid ti kalsadang agay-ayam. Kasta ka di. Ay, jakmata na si putan arimwar. Ayabam ket din ata di gosamon. Sigurado ang nakadungdung ritmanan. Anya? Kastalaang ti ibagam. Anya nga iti kayat mo nga ibagat. Sorry naliwayak mo tin adinigos. Sorry, lakay. Kasta ka di, ti kayat mo amangag, ha? Ela, Ha? Pues, saan to ang mapasamak ti kasta? Di ko samket din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga agdandan nata. Saan ka di? aglablabas kan Ela. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tiagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, ti ko nam, awatin nakapay ti asawam, gapo iti panang lokom kan kwa na. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga itisan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal diti pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manan a makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di?
Wan, ngam sabali at talaga ita, friend. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kaya't kadi asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day jeng Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutek. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatan pailaang ni Oliver. Aklo nakakasta. Kas na kunakon. Siyak matlang ti agbalin ang nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsyak akastatan niya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsaro pay nga aldaw. Ngamkit di. Addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita. Ag-focus ak pailang iti trabaho. Amok. Ken mamati ak nga inot tumatlaang amakalipatak. Diyan mo, Nonya Taramida, tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver. Namuklaing kumakas dito ugali na. Diyak kuman inyan alaan iti balay kin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnadan mi. Kat kasanoitan pare. Sapay ko naman na ibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ruti parikot pare. Agbabawiak man. Ngam naladawan ti amin. Oliver. Ni Cherry. Kumusta amatan? At nakatidamag mo kin kuha na pare. Kinapudno na nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kwa na, nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Nasaya at mat nga rin nukas na pare. Saan nakas kanya, kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kanitan niya, napromot kano manan. Kat iti saan nga agbayag, sigurado nga isunto kanon ti sumaruno a prinsipal iti pagadalan a pangisursurwanda. Deserve na rita pare. Kat maragsakan ak para kin kuha na. Ne, apay nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, kita niya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat nagurdara ka. Ay, apay kumangay. Diyak mat ipalubos ta, nga agbisin kami iti anak ta. Unay ka maten. Di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min at agluto, iti kasta makatipid tayo. Masadutak nga rod. Imbag pa ni Cherry, tano sumang petak at naluto amakan. Dito yung matan, pulos. Makaumat kas to abiyag dito. No naumakan, kit di kan makaanos. Di agawid kan iti balayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Kanya. Hoy, Ella. Saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa, no di mo kahit amakaraman ka kanyak. Kat talaga mo ta. Inutil jay asawam. Tadi nakakabailan nga ikan iti anak. Tumalnakan ko na eh. Kailiw mo samat ti asawam. Ibagam lang nga, tauray itulod ka pa'y. Awaran ka itibayin. Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali. Oliver! Oliver! Sa dino ti papanan ni Ella pare. Nasabat ko met di tarwar. Manipot gastuin ti kasasaad ka. Kanayon ng tirorwar na. Kaya't mo asawan. Iba't bati na ka, ket amo na matakas ta ti kondisyon mo. Ti anak yo, sa dino ti ayan na. At ay ti pudir ti ina ni Ella. Diyak mat nga rod mabali na mapanpasyaran. Kaputa kastuyak matan. Pare Oliver, kaya't mo ka dita ijay kapayula ang balay. Saanan, pare? Si kamat pare. Saan kamat ka nasabsabali kada kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kon kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Isupay ti makatulong ken ka. Pare,
Ngam ti babae pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di man lang pulos kasyan. Katanyang iti plano mita pare. Pare, may salang tamok nga magawat ita kanyak. Isu na lang ta, jak masigurado, lumapakawan nakbay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh. Cherry, ni Oliver nga min. Apay ni Oliver? Naatake. Anya? Naka-wheelchair ita. Kat di na unay maigaraw ti makin nigid nga iya makan sa ka na. Sigun kadag iti doktor, masapol na kano tinananay nga inana. Ken masapol ama ipaterapi. Baring ag sublimat lang ti sigud akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Amangan numabalin akasarita met tigayem ko. Kat sapay ko ma. Taipay mo met ti panang pakawan mo kan kuana. Henry. Pakawanan na ko ma, Cherry. Sorry kadag iti amin ang nagbasulak ken ka. Na ito sigurong ti dosa. Kapo kadag iti inaramid ko ken ka. Oliver. Cherry, si kalang ti babayan ang ayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang babawiak, kapo iti panang pasakit ko ken ka. Ay ayatan ka pala ang aging gayta, Cherry. Gayta ti budno. Oliver. Sapay ko ma, tama pakawan na, Cherry. Kababain man, ngam kita wa kasapay ko ba? Tay kanak pa iti maikadwagon daway. Tapno sulitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko. Anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kumahapo. Ti amok. Nagrigat ti mamakawan. Nangarunan no adapay lang ang sakit amarikrignag. Rumbang kadi apakawan na kun ti asawag. Nga uray adapay lang ang sakit amarikrignag. Agapuan ng ti pananglo ko na kanyag. Tulungan ako ma, Diyos ko. Maririmbukan ako na yan. Agyaman na, Cherry. Agyaman na kiti parang pagawan mo kanya. Oliver. Dak tumao magagkit-kit daw iti pamakawan ka, Cherry. Sorry talaga. Shhh. Hustulan. Ti panunutam kit tita. Ti daras na panagimbag mo. Cherry. Uray pagbalik-baliktadan ta tilubong. Agasawa talata. Isu nga awatan ka nga ron. Basta di mo kuman-ulitan tinaramid mo. Sapay ko ma. Tadi mon sayangan tigundaway nga intad ko kan ka, Oliver. Ikarikiti batog ko langit. Jak tunulitan. Gaptam mo kung tidakas nga ibunga na. Kanamok. Asikalang ti babaya pudno. Ang mga ayat kan mangipatpatag kanya. Aklo na ka nagpintutak. Pagbababuyak amin ang tagichay. Nalaos tiragsak ko iti pinakawanak ti asawak. Tinulungan nak ang nagpaagas. Kat ita, kaasi ti Diyos ininutan nga agsubsubli iti sigod ti panagaraw ko. Makapagna akon abukbukod ko, babaan iti panagsaklay ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa inikan nakpay iti gundaway amang sulnit kadag iti nagkurangak iti asawak.
Kat kanayon nga ikarkararag ko, asapay kuma, taik kanda kami pa'y iti at-atidug abiyag. Iti kasta kat makapagdan na kami pa'y nga agasawa iti napaot. Gapo iti panang baybay ni Ella iti anak mi, nagnumwan mi iti asawak nga alaan mi laangan ti ubing iti puder mi. Kat ita, da kamin ti mangpadpadakkel. Amok anarigat kan amok anasakit. Ngem dayawak unay ti asawak, gapu ti inawat na ti anak ko. Makita kan mariknakmet at talaga nga inbilang nan daytoy kas pudpudno nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Nagasat ka, ngamin pinakawan na ka ti asawam. Nagasat ka, gaputa inawat na ka, kat nagdan na kayo manan. Amom no sabali laang siguro saan na kan nga awatan, nang runa kat naaddaan kayo payan iti anak ka ni Ella. Dayawak ti kinatanok ti asawam nga agayat. Dayawak ti kinapositibo na nga agpanpanunot. Manmanuitan ti kas iti asawam. Sapay kumangarod ta mataginayon ti kapiyakan kinaragsak iti pagtaangan nyo. Alakastan pagayam, Oliver, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.